Bienvenue sur notre chaîne YouTube de prières communautaires versets bibliques puissants. Nous sommes ravis de vous accueillir pour un moment de partage et de soutien dans la prière. Ici, nous unissons nos cœurs et nos intentions dans la prière, offrant nos fardeaux et nos joies au Seigneur et demandant sa bénédiction et sa guidance dans nos vies. Que vous soyez en quête de réconfort, de guérison ou simplement d'une communauté de prière, vous êtes au bon endroit. Rejoignez-nous dans un moment de silence et de recueillement alors que nous présentons nos intentions devant le Seigneur. Et sachez que vos intentions de prière seront portées devant le Seigneur. Chaque nom, chaque fardeau, chaque désir du cœur sera présenté devant son trône de grâce. N'oubliez pas de partager vos propres intentions de prière dans les commentaires ci-dessous. Ensemble, nous sommes plus forts dans la foi et dans la prière. Soyez assurés que vous n'êtes pas seuls dans votre prière. Ensemble, nous formons une communauté unie dans la foi, la compassion et l'espoir. Merci d'avoir rejoint notre communauté de prière. Que Dieu vous bénisse abondamment. Unissons nos cœurs dans la prière. En ce mardi matin, Seigneur, entends ma voix. Que ta lumière guide chaque choix. Dans l'Évangile, tu dis que nous sommes lumière pour éclairer le monde en chaque frontière. Vous êtes la lumière du monde, nous proclames-tu. Aide-nous à briller, loin des rues sombres et ténues. Que nos actions reflètent ta bonté et mènent nos pas vers la prospérité. Du psaume 25, la promesse de protection sur nous déverse une divine affection. Que l'amour et la fidélité me suivent tous les jours, dans mes voyages, mes travaux sans détour. Aujourd'hui encore, je demande succès et fécondité dans mes projets, mes rêves, encadrés par ta sainteté. Protège-moi, ma famille et tous mes amis, sous ta garde, nous marchons, jamais épris. Que ce mardi soit un témoignage de ton amour infini, dans chaque geste, chaque parole, que ton esprit habite ici. Et quand la nuit tombera sur les heures passées, que je puisse dire que tes voies, Seigneur, ont été tracées. Seigneur bienveillant, alors que ce mardi se lève, je m'approche de toi avec un cœur ouvert, cherchant ta face en ce début de journée. Éclaire-moi par ta parole et fortifie-moi par ton esprit. Évangile du jour, vous êtes la lumière du monde. Matthieu 5, versets 14 à 16. Seigneur, que cette parole résonne en moi tout au long de la journée. Inspire-moi à rayonner ta lumière dans chaque action que j'entreprends et à être un exemple de bonté et de vérité dans un monde qui en a tant besoin. Psaume du jour, que l'amour et la fidélité ne m'abandonnent jamais. Psaume 25. Accroche ces vertus à mon cou, inscris-les sur la tablette de mon cœur. Guide mes pas dans ta vérité et enseigne-moi, car tu es le Dieu de mon salut. Je te demande aujourd'hui ta protection sur ma vie, celle de ma famille et de mes amis. Garde-nous des dangers et des adversités, et que ta main puissante nous défende et nous guide. Bénis mes efforts et mes projets, que mon travail soit fructueux et mes actions couronnées de succès. Aide-moi à persévérer malgré les obstacles et à prospérer dans chaque domaine de ma vie. En cette matinée du mardi, je m'adresse à toi avec confiance et espoir. Alors que je commence ma journée, je te prie de veiller sur moi, de m'accorder ta protection et ta sagesse. Accompagne-moi dans chaque décision et chaque action. Que ta présence soit ma lumière dans les moments de doute et ma force dans les moments de faiblesse. Aide-moi à rester fidèle à mes principes et à agir avec intégrité. Que ton amour me garde en sécurité, loin des dangers et des tentations. Inspire-moi à chercher le bien dans toutes mes interactions et à répandre la paix autour de moi. Je te confie cette journée, mes proches, mes projets et mes espoirs. Soutiens-moi dans mes efforts et que tout ce que je fais soit à la gloire de ton nom. Et que mon cœur soit toujours aligné sur les valeurs de ton royaume. Enveloppe-nous de ton amour et garde-nous en sécurité sous ton aile protectrice. Protège-nous de tout mal et danger qui pourrait surgir au cours de cette journée.
Que ta présence soit un bouclier autour de nous, nous préservant des afflictions physiques, émotionnelles et spirituelles. Guide nos pas pour éviter les pièges et les tentations et donne-nous la sagesse de reconnaître les risques avant qu'ils ne se manifestent. Dans chaque décision et interaction, que ton esprit nous inspire prudence et discernement. Que ta paix, qui dépasse toute compréhension, garde nos cœurs et nos esprits en Jésus-Christ. Fais de nous des instruments de ta paix et de ton amour, protégeant les autres comme tu nous protèges. Je te demande de remplir mon cœur de ta paix divine. Aide-moi à rester calme et centré, peu importe les tumultes et les défis des circonstances extérieures. Dans les moments d'agitation et de stress, rappelle-moi de me tourner vers toi, de respirer profondément et de trouver le calme dans ta présence. Que ta paix, qui dépasse toute compréhension, envahisse mon esprit, apaise mes inquiétudes et stabilise mon âme. Donne-moi la force de lâcher prise sur ce que je ne peux contrôler et la clarté pour voir les situations avec sagesse et compassion. Que je puisse réagir aux événements de la vie, non pas avec anxiété, mais avec confiance en ton soutien et en ta guidance. Que cette paix intérieure soit une lumière pour moi-même et pour ceux qui m'entourent, témoignant de ton amour et de ta tranquillité dans ce monde souvent chaotique. Seigneur aimant et miséricordieux, qui as enseigné l'amour inconditionnel, fais de moi un canal de ton amour et de ta compassion. Aide-moi à mettre en pratique ton commandement d'aimer mon prochain comme moi-même, en cherchant toujours à comprendre les autres avant de chercher à être compris. Ouvre mon cœur pour accueillir ceux qui m'entourent, pour écouter sans juger, pour parler sans blesser et pour agir avec gentillesse. Que je puisse voir au-delà des apparences et reconnaître les besoins et les souffrances cachées derrière les masques que nous portons tous. Inspire-moi à offrir de la consolation là où il y a de la tristesse, de l'espoir là où il y a du désespoir et de la compréhension là où il y a des malentendus. Que mon interaction avec chaque personne reflète ton amour et ton empathie, transformant les relations et apportant une lumière là où l'obscurité semble régner. Généreux et bienveillant, bénis mon travail et mes efforts en ce jour. Que chaque action que j'entreprends soit couronnée de succès et contribue à ma croissance personnelle et professionnelle. Fais que mes projets et mes entreprises portent des fruits et soient source de bénédiction pour moi et pour ceux qui m'entourent. Accorde-moi la persévérance nécessaire pour surmonter les obstacles, la sagesse pour prendre des décisions judicieuses et la clarté pour voir les opportunités qui se présentent. Que mon travail reflète mon engagement et mon dévouement et qu'il soit un témoignage de ton amour et de ta providence. Que cette journée soit remplie de progrès. Aide-moi à être un instrument de paix, d'amour et de compassion dans ce monde et à répandre ta lumière là où il y a des ténèbres. Seigneur, je te remercie pour le modèle et le protecteur que tu nous as donné en Saint Joseph. Que je puisse honorer sa mémoire en vivant une vie de foi, de travail et de service, et que je puisse être trouvé digne de rejoindre un jour la communion des saints dans le royaume céleste. Comme Saint Joseph a guidé et protégé la Sainte Famille, je te prie de m'accorder ta guidance dans mes responsabilités professionnelles. Donne-moi la force et la sagesse nécessaires pour surmonter les défis qui se présentent à moi. Que je puisse aborder chaque tâche avec détermination et confiance en ta providence. Comme Saint Joseph, accorde-moi la patience et la persévérance pour faire face aux difficultés, et la clarté d'esprit pour prendre des décisions avisées. Que ton Esprit Saint soit ma lumière et ma boussole, alors que je navigue dans les eaux parfois tumultueuses du travail. Inspire-moi à être un exemple de travailleur consciencieux et bienveillant, et que mes actions reflètent toujours ta volonté et ton amour. Je te confie au Seigneur chaque aspect de ma vie professionnelle et je te demande de guider mes pas sur le chemin de la réussite et de l'accomplissement. Que je puisse utiliser les talents que tu m'as donnés pour glorifier ton nom et pour être une source de bénédiction pour ceux qui m'entourent. Accorde-moi, ô Dieu,
la grâce de trouver joie et satisfaction dans mon travail, et que chaque journée soit une occasion de grandir en force et en sagesse. Que ma vie professionnelle soit un témoignage de ta fidélité et de ta grâce infinie, et que tout honneur et toute gloire te reviennent, maintenant et toujours. Je me couche avec la certitude que tu es à mes côtés. Tes bénédictions abondent, même dans les moments les plus ordinaires, et pour cela, je te suis infiniment reconnaissant. En ce début de journée, je viens à toi avec un cœur rempli de gratitude pour les collègues, les supérieurs et toutes les personnes qui contribuent à mon environnement professionnel. Je te demande de bénir chacun d'entre eux et de nous accorder à tous la grâce de travailler ensemble dans l'harmonie et le respect mutuel. Bénis mes collègues avec force, sagesse et persévérance alors qu'ils s'engagent dans leurs tâches quotidiennes. Accorde-leur la patience et la compassion pour faire face aux défis qui se présentent à eux et inspire-les à travailler avec intégrité et diligence. Bénis mes supérieurs avec discernement et compassion, afin qu'ils guident notre équipe avec sagesse et équité. Accorde-leur la clarté d'esprit pour prendre des décisions justes et bienveillantes, et inspire-les à être des exemples de leadership inspirants. Bénis également toutes les autres personnes qui contribuent à notre environnement professionnel, qu'il s'agisse de partenaires commerciaux, de clients ou de fournisseurs. Accorde-leur la grâce de coopérer harmonieusement avec nous et inspire-nous à traiter chacun avec respect et considération. Que nos interactions professionnelles soient empreintes de gentillesse, de compréhension et de soutien mutuel. Que nous travaillions ensemble comme un seul corps, utilisant nos différents talents et compétences pour atteindre nos objectifs communs. Seigneur, je te remercie pour la richesse de relations professionnelles que tu as placées dans ma vie. Aide-nous à cultiver des liens solides et à encourager les uns les autres sur le chemin du succès. Que chaque jour soit une occasion de grandir en harmonie et en unité, faisant ainsi briller ta lumière dans notre environnement professionnel. Je porte dans ma prière les familles de tous les travailleurs. Soutiens-les, Seigneur, surtout celles qui traversent des moments difficiles, qu'ils soient d'ordre financier, émotionnel ou autre, en raison de leur travail. Accorde-leur la force nécessaire pour faire face aux défis quotidiens. Pourvois à leurs besoins selon ta richesse et ta générosité, et offre-leur ta paix qui surpasse toute compréhension. Que chaque membre de ces familles ressente ta présence consolatrice et ta main bienveillante les guider à travers les épreuves. Inspire les communautés et les dirigeants à développer des politiques et des soutiens qui renforcent la sécurité et le bien-être de ces familles. Que nous, en tant que société, reconnaissions et valorisions le travail ardu de chaque personne, en veillant à ce que personne ne soit laissé pour compte. Bénis ces foyers avec l'unité, l'amour et le soutien mutuel, et aide-les à trouver des moments de joie et de réconfort malgré les pressions du quotidien. Que leur foi en toi grandisse, les rendant forts et résilients face aux défis. Je te prie d'intervenir pour eux, Seigneur, d'ouvrir des portes d'opportunités de travail dignes et stables, afin qu'ils puissent subvenir à leurs besoins et à ceux de leur famille. Regarde avec compassion ceux qui cherchent activement du travail, mais qui rencontrent des obstacles et des difficultés sur leur chemin. Console-les dans leur anxiété et leur incertitude, et donne-leur l'espoir et la force de persévérer dans leurs recherches. Protège-les, Seigneur, contre le découragement et le désespoir. Garde leur esprit fort et leur foi ferme, sachant que tu es toujours avec eux, même au milieu des tempêtes de la vie. Inspire ceux qui ont le pouvoir de créer des emplois à être justes et bienveillants dans leurs décisions. Ouvre-leur les yeux sur les besoins de ceux qui cherchent du travail et guide-les pour qu'ils offrent des opportunités significatives et équitables. Que chaque personne sans emploi trouve le soutien et l'encouragement dont elle a besoin dans sa communauté et dans sa foi. Accorde-leur la force intérieure de persévérer et la confiance que tu es à leur côté dans cette épreuve. Seigneur,
Que ta main protectrice soit sur ceux qui sont sans emploi aujourd'hui. Puissent-ils sentir ta présence réconfortante et ton amour infini, alors qu'ils traversent cette période difficile. Que leur confiance en toi soit renouvelée chaque jour, sachant que tu es le pourvoyeur de toute grâce et de toute bénédiction. Je te prie de bénir mon lieu de travail et de faire de cet endroit un lieu de sécurité, d'efficacité et de prospérité. Que ta présence remplisse chaque recoin de notre lieu de travail, Seigneur. Que ta lumière illumine nos pensées et nos actions, et que ton Esprit Saint guide nos efforts pour atteindre nos objectifs. Protège-nous, ô Seigneur, de tout danger physique, émotionnel ou spirituel. Entoure-nous de ta divine protection, afin que nous puissions travailler en toute sécurité et confiance, sachant que tu veilles sur nous en tout temps. Inspire-nous à être des collègues compatissants et des travailleurs dévoués. Accorde-nous la grâce de collaborer harmonieusement les uns avec les autres, de nous soutenir mutuellement dans les moments difficiles et de célébrer ensemble nos réussites. Bénis également nos supérieurs et nos dirigeants, Seigneur. Accorde-leur la sagesse et la clairvoyance pour prendre des décisions justes et éclairées. Guide-les dans leurs responsabilités, afin qu'ils dirigent notre équipe avec intégrité et compassion. Que notre lieu de travail soit un environnement où règne le respect, la compréhension et la solidarité. Que chacun se sente valorisé et respecté pour ses contributions, et que notre équipe soit unie dans la poursuite de nos objectifs communs. Seigneur, je te remercie pour la bénédiction de ce lieu de travail. Que ta paix soit présente parmi nous aujourd'hui et chaque jour à venir. Que notre travail soit fructueux et bénéfique pour tous, et que nous puissions toujours te glorifier par nos actions et nos paroles. Aide-moi à aborder mon travail avec enthousiasme et à découvrir des solutions nouvelles et efficaces aux défis que nous rencontrons. Que ta sagesse divine me guide et que ta lumière éclaire mes pensées, afin que je puisse voir au-delà des voies conventionnelles et explorer des possibilités inédites. Accorde-moi la capacité de penser différemment, de combiner des idées de manière unique et de contribuer de façon significative à mon domaine. Renouvelle en moi la passion pour mon travail et la détermination à faire avancer les choses. Que mon effort serve non seulement à atteindre des objectifs personnels, mais aussi à améliorer la vie d'autrui et à glorifier ton nom. Je te prie de bénir mes collègues et moi avec une collaboration fructueuse et un esprit d'équipe renforçant notre désir commun de réussir et d'innover. Que notre travail reflète ton amour et ton ingéniosité et qu'il apporte du bien autour de nous. Je te prie pour que la justice et la paix prévalent dans les lieux de travail du monde entier. Que chaque environnement professionnel soit un espace de respect, d'équité et de sécurité pour tous ceux qui y œuvrent. Protège, je te prie, ceux qui subissent des injustices, qui sont traités avec mépris ou discrimination. Fortifie-les et donne-leur le courage et les moyens de défendre leurs droits et de chercher réparation. Inspire leurs collègues, supérieurs et les décideurs à agir justement, à écouter avec empathie et à rectifier les torts commis. Que ton esprit de paix imprègne les cœurs et les esprits, apaisant les tensions et favorisant la compréhension mutuelle. Aide-nous à construire des ponts là où il y a des divisions et à promouvoir un esprit de collaboration et de bienveillance. Encourage les dirigeants d'entreprises et les responsables politiques à mettre en place des politiques qui favorisent la justice sociale, l'égalité des chances et un traitement équitable pour tous les employés. Que leurs actions reflètent ton amour et ta justice. Seigneur, que notre travail ne soit pas seulement un moyen de subsistance, mais aussi une source de réalisation et de contribution au bien commun. Et de réalisation positive, non seulement dans le domaine matériel, mais aussi dans le spirituel. Aide-moi à reconnaître et à célébrer chaque petite victoire, sachant que tout progrès est un pas vers l'accomplissement de tes plans pour ma vie. Je te prie pour la santé et la vitalité de ma famille et de moi-même. Préserve-nous de toute maladie et renforce notre corps et notre esprit.
Renouvelle notre énergie chaque jour pour que nous puissions profiter pleinement de chaque moment et accomplir nos tâches avec enthousiasme et vigueur. Accorde-nous le repos réparateur et la nutrition nécessaire pour soutenir notre bien-être. Aide-nous à adopter des habitudes saines et à prendre soin de notre corps comme un temple de ton esprit. Dans ta miséricorde, éloigne de nous les affections et les troubles et offre-nous une protection contre ceux qui pourraient nuire à notre bien-être. Que notre santé renouvelée soit un témoignage de tes soins aimants et de ta puissance restauratrice. Que nous marchions dans la gratitude pour le don précieux de la santé, partageant notre vitalité et notre joie de vivre avec ceux que nous rencontrons. Que ta voix soit claire et audible dans mon cœur. Aide-moi à t'entendre et à suivre tes conseils à travers la prière et la méditation. Que je sois attentif aux murmures de ton esprit et sensible aux signes que tu places sur mon chemin. Donne-moi la paix intérieure pour me calmer et me concentrer lors de mes moments de recherche spirituelle. Aide-moi à distinguer tes directives au milieu du bruit du quotidien et à faire la différence entre mes pensées et ta parole divine. Guide mes décisions et illumine mon parcours avec ta sagesse. Que je sois courageux et confiant dans le suivi de tes voies, sachant que tu me conduis vers le bien. Encourage-moi lorsque je doute et fortifie ma foi avec des réponses claires et des encouragements tangibles. Accorde-moi la sagesse et la clarté nécessaires pour faire face aux défis de cette journée. Remplis mon cœur de patience et de compréhension pour que je puisse agir avec amour et compassion envers ceux que je rencontrerai. Protège-moi et protège mes proches de tout mal et aide-nous à rester concentrés sur nos objectifs et inspirés par nos rêves. Que ton esprit soit avec moi, m'encourageant et me soutenant dans chaque moment. Je place cette journée entre tes mains, confiant que tu m'accompagneras à chaque instant. Pour toutes les bénédictions que je reçois, je te suis infiniment reconnaissant. Amen. Alors que nous concluons cette prière, nourrie de foi et de dévotion, nous nous préparons maintenant à nous plonger dans la lecture des psaumes sacrés. Ces textes anciens, remplis de sagesse et de louanges, seront notre guide et notre réconfort. Puissent ces paroles divines résonner en nous, éclairer notre esprit et fortifier notre cœur. Que chaque verset nous rapproche davantage du Très-Haut, et que notre méditation sur ces saintes écritures soit source de paix, d'inspiration et de renouvellement spirituel. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes, et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me ravigore, et, pour l'honneur de son nom, il me conduit sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent d'épaisses ténèbres, je ne craindrai aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis. Tu oins d'huile parfumée ma tête. Tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour me poursuivront, et je pourrai retourner au sanctuaire de l'Éternel tant que je vivrai. Psaume 91. Qui s'abrite auprès du Très-Haut repose sous la protection du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages. Il te couvre sous son plumage, tu es en sécurité sous son aile, sa fidélité te protège comme un grand bouclier. Tu n'as donc pas à craindre les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent dans la journée, ou bien la peste qui rôde dans l'obscurité, ou encore le coup fatal qui frappe à l'heure de midi. Que 1000 tombent à côté de toi et 10 000 à ta droite, toi, tu ne seras pas atteint. Il te suffira de regarder de tes yeux pour constater la rétribution des méchants. Oui, tu es mon refuge, ô Éternel. Si toi, tu fais du Très-Haut ton abri, aucun malheur ne t'atteindra, nulle calamité n'approchera de ta demeure. Car à ses anges,
Il donnera des ordres à ton sujet pour qu'ils te protègent sur tes chemins. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sur le lion et la vipère et piétiner le jeune lion et le serpent. Oui, celui qui m'est attaché, je le délivrerai, et je protégerai celui qui entretient une relation avec moi. Lui, il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui au jour de la détresse, je le délivrerai et je l'honorerai. Je le comblerai d'une longue vie et lui ferai expérimenter mon salut. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est ma forteresse, il protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me nuire, ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Du fond de mon cœur, je me dis de ta part, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier égal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au désir de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance d'expérimenter la bonté de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort, affermis ton courage, oui, attends-toi à l'Éternel. Psaume 121. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas. Celui qui te protège ne sommeillera pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille. Celui qui protège Israël. L'Éternel est ton protecteur. L'Éternel est à ton côté comme une ombre qui te protège. Le soleil ne te frappera donc pas le jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi pendant tes allées et venues, dès maintenant et à jamais. Psaume 85. Éternel, tu as montré ta faveur à ton pays. Tu as rétabli Jacob. Tu as pardonné les fautes commises par ton peuple. Tu as effacé tous ses péchés. Tu as retenu toute ta fureur. Tu es revenu de ton ardente colère. Ô, rétablis-nous, Dieu notre Sauveur. Mets un terme à ta colère envers nous. Vas-tu éternellement être irrité contre nous? Ton ressentiment durera-t-il d'âge en âge? Ne voudrais-tu pas nous rendre à la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous contempler ton amour, ô Éternel, accorde-nous ton salut. Je veux écouter ce que dit Dieu l'Éternel. C'est de bien-être qu'il parle à son peuple et à ceux qui lui sont attachés, mais qu'il ne retourne pas à leur fol égarement. Oui, il va bientôt œuvrer au salut de ceux qui le craignent, afin que sa gloire puisse demeurer dans notre pays. L'amour, la fidélité vont se rencontrer, et la justice et la paix se donneront l'accolade. La vérité germera du sein de la terre, et la justice regardera depuis les hauteurs célestes. L'Éternel lui-même nous donnera le bonheur, et notre pays produira ses fruits. La justice le précédera, elle tracera un chemin devant ses pas.
Psaume 112. Louez l'Éternel. Heureux est l'homme qui craint l'Éternel et trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera forte dans le pays et la génération du juste sera bénie. Abondance et richesse règnent dans sa maison et sa conduite juste sera pour toujours prise en compte. Une lumière luit dans les ténèbres pour les gens droits, ceux qui font grâce, qui sont compatissants et justes. Il est bon qu'un homme ait de l'empathie et qu'il prête à autrui et qu'avec équité il gère ses affaires. Ainsi ne trébuchera-t-il jamais et l'on se souviendra du juste pour toujours. Il ne craint pas de mauvaises nouvelles, il a le cœur tranquille, confiant en l'Éternel. Plein d'assurance, il est sans crainte, dans l'attente de voir le sort réservé à ses ennemis. Il donne aux pauvres avec largesse et sa conduite juste sera pour toujours prise en compte. Il peut garder la tête haute et il est honoré. Le méchant le constate et s'en irrite, grince des dents et se démoralise. Le désir des méchants n'aboutira à rien. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance. Fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché, mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession. D'ici peu de temps, finis le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavoriser, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît, l'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours. Car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés. La postérité de tous les méchants sera retranchée. Tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là, voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre, oui, observe l'homme droit.
Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse et que le Dieu de Jacob te protège. Que, de son sanctuaire, il t'envoie du secours et que, depuis Sion, il te soutienne. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes et que tes holocaustes soient agréés par lui. Qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite, qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel exauce toutes tes requêtes. Oui, je sais maintenant que l'Éternel sauve son roi qui a reçu l'onction. Il lui répond de sa demeure sainte au ciel, en opérant sa délivrance par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux. Pour notre part, c'est sur l'Éternel, notre Dieu, que nous comptons. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi, qu'il nous réponde quand nous faisons appel à lui. Psaume 65. Comptez sur toi dans la quiétude. C'est la louange que nous t'offrons, Dieu en Sion. Et les vœux que nous t'avons faits, nous les accomplirons. Toi qui écoutes les prières, tout le monde viendra vers toi. Le poids des fautes pèse sur moi. Il est trop lourd, mais tu pardonnes tous nos péchés. Heureux celui que tu choisis pour l'inviter auprès de toi à demeurer dans tes parvis. Nous y serons comblés des bienfaits de ton temple et de la sainteté de ton palais. Dans ta justice, tu nous réponds par des interventions terribles, ô Dieu sauveur. Toi, en qui mettent leur espoir les hommes jusqu'aux confins de la terre, jusqu'au-delà des mers. Par son pouvoir, il établit fermement les montagnes. Il est revêtu de puissance. Il calme le fracas des mers, tout le mugissement de leurs vagues et les peuples tumultueux. Ceux qui habitent au bout du monde sont saisis d'une grande crainte en voyant tes prodiges. Tu fais crier de joie le levant, le couchant. Tu prends soin de la terre et tu l'abreuves. Tu la combles d'abondantes richesses. Dieu, ton ruisseau est rempli d'eau. Fertilisant ainsi la terre, tu fais pousser le blé pour les humains. Tu fais regorger d'eau tous ses sillons. Tu aplanis ses mottes, tu l'amollis par les averses et tu bénis ce qui y germe. Tu couronnes l'année de tes bienfaits, et partout où tu passes, la terre est engraissée. Les pâturages des steppes ruissellent et les coteaux se revêtent de joie. Les prés se couvrent de moutons et de chèvres, les vallées se drapent de blé. Tout chante et pousse des clameurs de joie. Les psaumes, chapitre 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en la compagnie de ces gens qui se moquent de Dieu. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel, qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre implanté près d'un cours d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne se maintiendra parmi la communauté des justes. Oui, car l'Éternel prend en compte la voie suivie par les justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grâce à lui, je me repose dans des prairies verdoyantes, et c'est lui qui me conduit au bord des eaux calmes. Il me ravigore, et, pour l'honneur de son nom, il me conduit sur le droit chemin. Si je devais traverser la vallée où règnent d'épaisses ténèbres,
Je ne craindrai aucun mal, car tu es auprès de moi. Ta houlette me conduit et ton bâton me protège. Pour moi, tu dresses une table aux yeux de mes ennemis. Tu oins d'huile parfumée ma tête. Tu fais déborder ma coupe. Oui, toute ma vie, ta bonté et ton amour me poursuivront, et je pourrai retourner au sanctuaire de l'Éternel tant que je vivrai. Psaume 91. Qui s'abrite auprès du Très-Haut repose sous la protection du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages. Il te couvre sous son plumage, tu es en sécurité sous son aile, sa fidélité te protège comme un grand bouclier. Tu n'as donc pas à craindre les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent dans la journée, ou bien la peste qui rôde dans l'obscurité, ou encore le coup fatal qui frappe à l'heure de midi. Que 1000 tombent à côté de toi et 10 000 à ta droite, toi, tu ne seras pas atteint. Il te suffira de regarder de tes yeux pour constater la rétribution des méchants. Oui, tu es mon refuge, ô Éternel. Si toi, tu fais du Très-Haut ton abri, aucun malheur ne t'atteindra, nulle calamité n'approchera de ta demeure. Car à ses anges, il donnera des ordres à ton sujet pour qu'ils te protègent sur tes chemins. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sur le lion et la vipère et piétiner le jeune lion et le serpent. Oui, celui qui m'est attaché, je le délivrerai et je protégerai celui qui entretient une relation avec moi. Lui, il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui au jour de la détresse. Je le délivrerai et je l'honorerai. Je le comblerai d'une longue vie et lui ferai expérimenter mon salut. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est ma forteresse. Il protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me nuire, ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Du fond de mon cœur, je me dis de ta part, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier égal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au désir de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance d'expérimenter la bonté de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort, affermis ton courage, oui, attends-toi à l'Éternel. Psaume 121. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas. Celui qui te protège ne sommeillera pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille. Celui qui protège Israël. L'Éternel est ton protecteur. L'Éternel est à ton côté comme une ombre qui te protège. Le soleil ne te frappera donc pas le jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi pendant tes allées et venues, dès maintenant et à jamais.
Psaume 85. Éternel, tu as montré ta faveur à ton pays. Tu as rétabli Jacob. Tu as pardonné les fautes commises par ton peuple. Tu as effacé tous ses péchés. Tu as retenu toute ta fureur. Tu es revenu de ton ardente colère. Ô, rétablis-nous, Dieu notre Sauveur. Mets un terme à ta colère envers nous. Vas-tu éternellement être irrité contre nous? Ton ressentiment durera-t-il d'âge en âge? Ne voudrais-tu pas nous rendre à la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous contempler ton amour, ô Éternel, accorde-nous ton salut. Je veux écouter ce que dit Dieu l'Éternel. C'est de bien-être qu'il parle à son peuple et à ceux qui lui sont attachés, mais qu'il ne retourne pas à leur fol égarement. Oui, il va bientôt œuvrer au salut de ceux qui le craignent, afin que sa gloire puisse demeurer dans notre pays. L'amour, la fidélité vont se rencontrer, et la justice et la paix se donneront l'accolade. La vérité germera du sein de la terre, et la justice regardera depuis les hauteurs célestes. L'Éternel lui-même nous donnera le bonheur, et notre pays produira ses fruits. La justice le précédera, elle tracera un chemin devant ses pas. Psaume 112. Louez l'Éternel. Heureux est l'homme qui craint l'Éternel et trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera forte dans le pays et la génération du juste sera bénie. Abondance et richesse règnent dans sa maison et sa conduite juste sera pour toujours prise en compte. Une lumière luit dans les ténèbres pour les gens droits, ceux qui font grâce, qui sont compatissants et justes. Il est bon qu'un homme ait de l'empathie et qu'il prête à autrui et qu'avec équité, il gère ses affaires. Ainsi ne trébuchera-t-il jamais et l'on se souviendra du juste pour toujours. Il ne craint pas de mauvaises nouvelles, il a le cœur tranquille, confiant en l'Éternel. Plein d'assurance, il est sans crainte, dans l'attente de voir le sort réservé à ses ennemis. Il donne aux pauvres avec largesse et sa conduite juste sera pour toujours prise en compte. Il peut garder la tête haute et il est honoré. Le méchant le constate et s'en irrite, grince des dents et se démoralise. Le désir des méchants n'aboutira à rien. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance. Fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché. Mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession. D'ici peu de temps, finis le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée, ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavoriser, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît,
L'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours. Car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés. La postérité de tous les méchants sera retranchée, tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là, voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre, oui, observe l'homme droit. Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse et que le Dieu de Jacob te protège. Que, de son sanctuaire, il t'envoie du secours et que, depuis Sion, il te soutienne. Qu'il tienne compte de toutes tes offrandes et que tes holocaustes soient agréés par lui. Qu'il daigne t'accorder ce que ton cœur souhaite, qu'il fasse s'accomplir tout ce que tu projettes. Pour fêter ta victoire, nous crierons notre joie, déployant nos bannières pour la gloire de notre Dieu. Que l'Éternel exauce toutes tes requêtes. Oui, je sais maintenant que l'Éternel sauve son roi qui a reçu l'onction. Il lui répond de sa demeure sainte au ciel, en opérant sa délivrance par l'action de sa force. Aux uns, les chars de guerre, aux autres, les chevaux. Pour notre part, c'est sur l'Éternel, notre Dieu, que nous comptons. Eux, ils fléchissent et ils tombent. Nous restons debout et tenons fermement. Éternel, sauve notre roi, qu'il nous réponde quand nous faisons appel à lui. Psaume 65. Comptez sur toi dans la quiétude. C'est la louange que nous t'offrons, Dieu en Sion. Et les vœux que nous t'avons faits, nous les accomplirons. Toi qui écoutes les prières, tout le monde viendra vers toi. Le poids des fautes pèse sur moi. Il est trop lourd, mais tu pardonnes tous nos péchés. Heureux celui que tu choisis pour l'inviter auprès de toi à demeurer dans tes parvis. Nous y serons comblés des bienfaits de ton temple et de la sainteté de ton palais. Dans ta justice, tu nous réponds par des interventions terribles, ô Dieu sauveur. Toi, en qui mettent leur espoir les hommes jusqu'aux confins de la terre, jusqu'au-delà des mers. Par son pouvoir, il établit fermement les montagnes. Il est revêtu de puissance. Il calme le fracas des mers, tout le mugissement de leurs vagues et les peuples tumultueux. Ceux qui habitent au bout du monde sont saisis d'une grande crainte en voyant tes prodiges. Tu fais crier de joie le levant, le couchant. Tu prends soin de la terre et tu l'abreuves. Tu la combles d'abondantes richesses. Dieu, ton ruisseau est rempli d'eau. Fertilisant ainsi la terre, tu fais pousser le blé pour les humains. Tu fais regorger d'eau tous ses sillons. Tu aplanis ses mottes, tu l'amollis par les averses et tu bénis ce qui y germe. Tu couronnes l'année de tes bienfaits, et partout où tu passes, la terre est engraissée. Les pâturages des steppes ruissellent et les coteaux se revêtent de joie. Les prés se couvrent de moutons et de chèvres, les vallées se drapent de blé. Tout chante et pousse des clameurs de joie.
Les psaumes, chapitre 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en la compagnie de ces gens qui se moquent de Dieu. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel, qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre implanté près d'un cours d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne se maintiendra parmi la communauté des justes. Oui, car l'Éternel prend en compte la voie suivie par les justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine.